Hello everyone, how are you today? For me, I'm very happy and I hope all of you are very happy too. So today we continue our unit 6 every day. And the topic today we study present simple 2 with subject he, she, it. This is the objective of the lesson today. So by the end of the lesson, you will be able to use present simple positive, negative and question with subject he, she, it and singular noun accurately and fluently, and you will be able to recognize the spelling rules of present simple with third person singular ចឹងក្រោយពីបងប្អូនសិក្សាមេរៀននេះចប់ទៅគឺបងប្អូននឹងចេះប្រើប្រាស់បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាទាំងប្រយោគស្របប្រយោគបដិសេធនិងប្រយោគសំណួរជាមួយនឹងប្រធាន he she it និងប្រធានឯកវចនៈយ៉ាងត្រឹមត្រូវនិងដោយរលូនហើយមួយទៀតគឺបងប្អូននឹងចំណាំបាននៅរូបមន្តនៃការប្រកបនៃបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាជាមួយនឹងបរិបទទី3ឯកវចន So before we start the lesson I want you to make this given sentence into negative and question អញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀនលោកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូនបង្កើតប្រយោគទាំង3នេះទៅជាប្រយោគបដិសេធនិងប្រយោគសំណួរអញ្ចឹងបងប្អូនធ្លាប់រៀនហើយតើយើងបង្កើតប្រយោគបដិសេធនិងប្រយោគសំណួរដោយបន្ថែមអ្វីនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទក្រៅពីកិរិយាសព្ទ to be Now let's make this sentence into negative and text all together Number 1 My brother don't have a flat Number 2 They don't work in a bank Number 3, you don't speak Spanish. So the form of negative is subject plus do plus not plus verb and objects អញ្ចឹងនៅក្នុងទម្រង់ប្រយោគបរិសេធគឺយើងប្រើប្រធានបូកជាមួយនឹង do បូកជាមួយនឹង not ណាអញ្ចឹងយើងចំណាំថា do និង not អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគបរិសេធ do not នេះយើងអាចសរសេរខ្លីគឺ done Now let's see the question Number 1 Do my brother have a flat? Number 2 Do they work in a bank? Number 3 Do you speak Spanish? Okay, now see the form Do plus subjects plus verb plus objects អញ្ចឹងទម្រង់របស់វានៅក្នុងទីនេះគឺយើងលើកកិរិយាសព្ទជំនួយ do ដាក់ពីខាងមុខ subject ហើយចុងក្រោយគឺយើងដាក់សញ្ញាសួរ So the subject here I, we, you, they and plural noun ប្រធាននៅក្នុងទីនេះគឺយើងប្រើប្រធាន I, we, you, they ហើយនឹងប្រធានជាពហុវចនៈអញ្ចឹងកាលណាបើសិនជាយើងបងប្អូនឃើញប្រធាន I, we, you, they អញ្ចឹងពេលបង្កើតប្រយោគបរិសេធយើងបន្ថែម do plus និង not ហើយក្នុងប្រយោគសំណួរគឺយើងដាក់ do នៅពីមុខប្រយោគហើយចុងក្រោយយើងដាក់សញ្ញាសួរ Okay so this is the vocabulary This vocabulary is on page 34 Now I want you to match a verb in A with a line in B តើឥឡូវសូមបងប្អូនភ្ជាប់ពី A ទៅ B ទាំងអស់គ្នាឲ្យបានត្រឹមត្រូវ Now let's check all together The first one is done for you Have two brothers Live in a flat Work in a bank Come from Japan Eat Italian food Drink beer Play sports Speak Spanish Want to be a millionaire ដូចជា have two brother Live Work Come Eat Drink Play Speak one So these are verb អញ្ចឹងពាក្យទាំងអស់នេះគឺជាកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចបំពេញនៅក្នុងសៀវភៅពុម្ពរបស់បងប្អូននៅទំព័រទី34បាទSo this is the lesson today. We study present simple with subject he, she, it, or we can call third person singular. Okay. So now write 4 simple positive sentences with subject he, she, it, and singular noun. ចឹងគ្រូឲ្យបងប្អូនសរសេរប្រយោគស្របចំនួន4ជាមួយនឹងប្រធាន he, she, it ហើយនឹងប្រធានឯកវចនៈចឹងនៅក្នុងទីនេះគ្រូដល់ឧទាហរណ៍ឲ្យបងប្អូនស្រាប់ So this is the example for you positive form okay Number 1 he speaks English Number 2 she teaches Japanese Number 3 it runs very fast Number 4 my sister has a car
So you can see the difference between the previous lesson that I teach you. So the subject here, we study subject he, she, it, and singular subject, and the verb also different from the last session. The verb here we add s, and verb here we add es, s, and then change. Okay, have, has. Okay. Now check the form. The form subject plus verb plus object. Subject he, she, it, my sister. We call subject. Verb like speaks, teaches, runs, has. So this calls verb. And subject here refer to subject he, she, it, singular subject. Yeah, like he, she, it, my sister. My sister also subject. We call singular subject. And when the verb used with the subject he, she, it, or singular subject, so the verb we add s, es, and ies. You can see the example here. So the verb here speaks. Speak we add speaks, and teaches we add es, and other verb we add ies. In the positive form, the verb that we use with subject he, she, it, and singular subject we add s, es, or ies. Okay, let's make this sentence into negative altogether. He does not speak English. Number 2, she does not teach Japanese. Number 3, it does not run very fast. Number 4, my sister does not have a car. So you can see the change between positive and negative. In positive subject he, we add s at the end of the verb. But in negative you do not add s or es, ies on the verb because you use auxiliary verb here. Yeah. ចឹងនៅក្នុងប្រយោគ negative ប្រយោគបដិសេធនេះគឺបងប្អូនកិរិយាសព្ទគឺយើងអត់បន្ថែមទេដោយសារតែយើងលើកកិរិយាសព្ទជំនួយ does នេះដាក់ពីខាងមុខហើយអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទគឺมันអាចដាក់ s ដាក់ es អីបានទៀតទេបាទហើយយើងមើលទម្រង់ form វាទាំងអស់គ្នា let's check the form all together. Subjects plus does plus not plus verb plus objects. So subject here he, she, it, singular noun or subject. អញ្ចឹងប្រធាននៅត្រង់ទីនេះគឺយើងសំដៅលើប្រធាន he, she, it ឬក៏ប្រធានឯកវចនៈអញ្ចឹងពេលដែលយើងឃើញប្រធាន he, she, it ឬក៏ប្រធានឯកវចនៈអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទជំនួយគឺយើងប្រើ does plus និង not ឬយើងសរសេរកាត់ doesn't បូកនឹង verb ហើយ verb ត្រង់ទីនេះគឺយើងអត់បន្ថែម s ទេបាទ Now let's check the question all together. Make this sentence into question. Okay, number 1, does he speak English? Number 2, does he teach Japanese? Number 3, does it run very fast? Number 4, does my sister have a car? Okay, so now let's check the form. Does plus subject plus verb, and at the end of the sentence we add question mark. And subject here we use he, she, it, singular. When the subject he, she, it, singular, so we use does. Okay, auxiliary verb does. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងឃើញប្រធាន he, she, it ហ្នឹងឬក៏ប្រធានជាបរិបទទី3ឯកវចនៈគឺយើងប្រើកិរិយាសព្ទជំនួយ does នៅក្នុងការបង្កើតជាប្រយោគសំណួរបាទ Okay, now we study present simple spelling. So spelling rule for the present simple tense he, she, it, and singular noun. អញ្ចឹងនៅទីនេះគឺយើងសិក្សាអំពីរបៀបប្រកបឬក៏របៀបបន្ថែមទៅលើកិរិយាសព្ទដែលប្រើជាមួយនឹងប្រធានបរិបទទី3ដូចជា he, she, it ហើយនឹងsingular noun ជាដើមនាមឯកវចនៈដែលដើរតួជាប្រធានអញ្ចឹងនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាប្រយោគស្របកាលណាយើងប្រើកិរិយាសព្ទគឺយើងត្រូវដឹងថាតើកិរិយាសព្ទណាដែលយើងត្រូវបន្ថែម s បន្ថែម es ឬក៏ plus y ទៅជា i ជាដើម Okay, now let's see the rule all together. The first rule we add s for most verb. អញ្ចឹងរូបមន្តទី1គឺយើងបន្ថែម s ទៅលើកិរិយាសព្ទទូទៅឬក៏ភាគច្រើនកិរិយាសព្ទភាគច្រើនគឺយើងបន្ថែម s. For example,
works, write, writes, return, returns. Add es for the verb that end in ch, s, sh, h or z អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទដែលបញ្ចប់ដោយ ch s sh h ឬក៏ z ហ្នឹងនៅពេលដែលយើងប្រើជាមួយនឹងបរិបទទី3ឯកវចនៈនៅក្នុងប្រយោគស្របគឺយើងត្រូវបន្ថែម es ទៅលើកិរិយាសព្ទនោះ For example teach teaches pass passes watch watches relax relaxes bus buses អូខេ bus នេះប្រែថាសំឡេងងូងសំឡេងកងរំពងហ្នឹងគេហៅថា bus តែយើងហៅថា bus ប៉ុន្តែនេះគឺជាកិរិយាសព្ទអូខេ change y to is when the verb end in consonant plus y អញ្ចឹងមានន័យថាយើងផ្លាស់ y នេះទៅជា is នៅពេលដែលកិរិយាសព្ទហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងនៅពេលដែលកិរិយាសព្ទហ្នឹងគឺមានព្យញ្ជនៈបូកនឹង y អញ្ចឹងមានន័យថានៅខាងចុងមាន y តែនៅខាងមុខ y ហ្នឹងវាជាព្យញ្ជនៈអញ្ចឹងយើងដឹងហើយព្យញ្ជនៈនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសដកតែ a e i o u ចេញអញ្ចឹងក្រៅពីហ្នឹងគឺជាព្យញ្ជនៈហើយ Let's check the example study studies hurry hurries try tries អញ្ចឹងនៅពេលកិរិយាសព្ទនេះបងប្អូនឃើញអក្សរ d នេះគឺជាព្យញ្ជនៈអញ្ចឹងពេលដែលយើងបូក y អញ្ចឹងមានន័យថាព្យញ្ជនៈបូកនឹង y នៅពេលដែលយើងប្រើជាមួយនឹងបរិបទទី3ឯកវចនៈគឺយើងផ្លាស់ y ទៅជា ie es ឬក៏យើងថា change y ទៅជា I and add es អូខេឥឡូវយើងចំណាំ not do not change when the verb end in a vowel plus y អញ្ចឹងគេថាមិនបាច់ចាំផ្លាស់ប្ដូរទេនៅពេលដែលកិរិយាសព្ទហ្នឹងបញ្ចប់ដោយនៅពេលដែលកិរិយាសព្ទហ្នឹងវាមានស្រៈបូកនឹងព្យញ្ជនៈអញ្ចឹងយើងដឹងហើយស្រៈមាន a e i o o u អញ្ចឹងកាលណាបើសិនយើងនៅខាងមុខ y ហ្នឹងមានស្រៈអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែបន្ថែម s ទេគឺយើងអត់បន្ថែម es ទេឧទាហរណ៍ play plays say says stay stays អញ្ចឹងយើងមើល a កន្លែងនេះ a ជាស្រៈអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាបូកជាមួយនឹង y អញ្ចឹងយើងបន្ថែម s ធម្មតានេះដូចគ្នាអូខេ and the last one a few verb have irregular form អញ្ចឹងគេថាកិរិយាសព្ទមួយចំនួនទៀតគឺវាមានទម្រង់ប្រែប្រួល For example do ផ្លាស់ទៅជា does go ទៅជា goes have ទៅជា has អូខេអត់មានបន្ថែម es អត់មានបន្ថែម s ទេគឺយើងផ្លាស់ទៅជា has តែម្ដង So this is the special rule for you and you have to remember this spelling because it's important for you you have to remember that when the verb in present simple positive form used with the subject he she it the verb we have to follow this spelling rule អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនប្រើកិរិយាសព្ទនៅក្នុងប្រយោគបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាប្រយោគស្របគឺអ្វីដែលយើងត្រូវចងចាំគឺកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទគឺត្រូវមានថែម s es ឬក៏ ies គឺអាស្រ័យទៅលើកិរិយាសព្ទហ្នឹងបញ្ចប់ដោយអ្វីខ្លះបាទ Now I compare subject I we you they and plural subject with subject he she it or we call singular third person singular ចឹងឥឡូវនៅទីនេះគឺលោកគ្រូនឹងប្រៀបធៀបនៃការប្រើប្រាស់ប្រធាន I we you they ហើយនឹងប្រធាន he she it នៅក្នុងទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតានៅក្នុងប្រយោគបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតានៅក្នុងទម្រង់ទាំង3ប្រយោគស្របប្រយោគបរិសេធនិងប្រយោគសំណួរអញ្ចឹងបងប្អូនសង្កេតមើលណា So you can see the different the distinguish between the verb when we use with subject I we you they and the verb with subject he she it okay now let's see the for positive form in positive form when subject I we you they or plural subject so the verb we use the verb without ses or ies for example I work in a bank so work here verb and with subject I so we do not add s or es or ies okay but when the verb used with subject he she it or we call third person singular the verb we have to add s okay add s es or ies it's up to the verb example he works in the bank
Okay, he, and work here, verb we add s. Okay, now let's see the negative. So do not, or we can write done. Okay, example, I don't work in a bank. So when we use subject I, we use they. So we add do not or don't in negative. Okay, negative, we add do not or don't after subject. Okay, let's see the example. I don't work in a bank. So now see subject he, she, it. We add does not or doesn't plus verb. You can see he doesn't work in a bank. So we do not use do not or don't with subject he, she, it. We use does not or doesn't with the verb he, she, it in negative. Okay. Now let's see the question. Do plus subject plus verb, and at the end we add question mark. Like for example, do you work in a bank? And here you can see does plus subject plus verb and question mark. Does he work in a bank? អ្វីដែលបងប្អូនត្រូវចាំគឺនៅក្នុងប្រយោគស្របបាទប្រយោគស្របកិរិយាសព្ទគឺត្រូវតែអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគស្របកិរិយាសព្ទប្រើជាមួយបរិសដូចជា I we you they ឬក៏ប្រធានពហុវចនៈកិរិយាសព្ទវាគឺយើងអត់មានបន្ថែម s es ទេ ies ទេតែបើសិនជាប្រធាន he she it យើងកិរិយាសព្ទនៅក្នុងប្រយោគស្របគឺយើងត្រូវបន្ថែម s es ies ដោយអាស្រ័យទៅលើកិរិយាសព្ទនោះហើយចំណែកឯនៅក្នុងប្រយោគបដិសេធណាបដិសេធគឺយើងបន្ថែមបើប្រធាន I we you they គឺយើងបន្ថែម do not ឬក៏ don't បន្ទាប់អំពី subject ដើម្បីបង្កើតវាទៅជាប្រយោគបដិសេធតែប្រធាន he she it គឺយើងបន្ថែម does not ឬក៏ doesn't នេះដើម្បីបង្កើតវាទៅជាប្រយោគបដិសេធអញ្ចឹងខុសគ្នាមួយ do not មួយ does not ណា do not យើងប្រើជាមួយនឹងប្រធាន I we you they does not យើងប្រើជាមួយនឹង he she it ហើយនៅទីនេះដូចគ្នាដែរក្នុងសំណួរយើងដាក់ do នៅពីមុខគេណាប៉ុន្តែជាមួយនឹងប្រធាន I we you they តែបើប្រធាន he she it គឺយើងប្រើ does ហើយកិរិយាសព្ទគឺអត់មានបន្ថែម s ទេ This time for you to practice the exercise. Complete the following sentences with appropriate verb. អញ្ចឹងគ្រូឲ្យបងប្អូនបំពេញប្រយោគខាងក្រោមនេះដោយកិរិយាសព្ទឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទលោកគ្រូដាក់នៅខាងក្រោយ Now let's check the answer all together. Okay, number 1 is done for you and number 2 also done for you. Okay, when you see not, it means that the negative. Okay, number 3, they, the verb live, subject they with the verb we add s or not. Okay, we do not add s, so they live in a flat. Okay, correct. Number 4, she play. Okay, you can see the verb play. So the verb play we use with subject she, we add s. Do not change y to if because vowel plus consonant. Okay, she plays football at 7. Number 5, so number 5 here is the question. So the question, when we see the subject they, we use do or the. Okay, we use do they speak English? Number 6, my brother watch. So watch is verb, so this sentence is positive. So you can see my brother singular subject. Okay, so when singular the verb we add s, es or ies, but here the verb and with ch, so we add es. Okay, my brother watches TV every night. Okay, number 7, they. Okay, they stay in a hotel. Number 8, his son, so this is negative, so we add. Okay, you can see his son here singular, so we use does. Okay, his son does not
or doesn't pass the exam. Okay. Number 9, my parents, okay, teach. My parents here plural, so teach we do not add s. Okay. My parents teach English. Number 10, the dog here sing singular, so the verb we add a. The dog barks loudly. Number 11, she, so the verb try. She tries to work hard. So try here we change y to ia. Okay, that's correct. And let's copy this into your notebooks. That's all for today, and this is homework for you. So you have to type this link and do the homework all together and submit me on time. Okay. Thank you for your attendance today.